dugo pušiš. A? Predugo. Nemoj, Melita, misliš što sad? Što radiš sad? Opala. Pa vidiš, nisam znao da možeš to tako odjednom. Ništa ti ne znaš, dušo moja. Možda je bolje da tako i ostane, ha? Nemoj me ljutiti, Laliću. Ne, ne ljutim te, mislim, ali, znaš, još mi sve boli, još sad ta rebra, to prokleto me boli. Tako da možda ja ne... Kad si ti uvijek bio moja seks mašina. Pa znam, ali još sam u leru, znaš, tako ne mogu, i boli me ta rebra, polako. Polako. Melita, molim te, nemoj, Melita, molim. Melita, ne mogu ja to. Možeš, dušo, možeš doći. Što radiš sad? Čekaj, stani, Melita. Pa netko može doći tu, šta ja znam, po neke tablete. Vidjet će nas. Pa imaš šta i vidjet. Neka vidi. Pa da nema. Pa što radiš sad? Pa nema. Melita, molim te, pa ne... Policija! Nema... Dragi slušatelji, upravo sam vidjela našeg vrlog poštara Laleta u ljubavnom klinču. I to ne s njegovom zakonitom ženom Zlatom, a ne, nego sa rođenom sestrom mu Melitom. Pa, dragi slušatelji, ostanite uz Radio Dragušće za još vijesti o ovom dnevnom događaju. Mislim, ne mogu ja, Melita, nemoj. Lale, kako ne možeš? Ma ne, vazi, ne mogu, pogotovo kad me tako prekinu na naglo, jel? Onda sam ja u šoku i ne mogu se opustiti, kažem ti. Pa daj shvati. Mislim. Pa gdje je moj onaj strastveni Lale kojeg ja poznajem? Gdje je moja životinja u tebi? Krepala je. Tebe ne bi ni buldožer mogu zaustaviti. A dobro, to je dok sam bio mlad, jel? Ali sad danas, recimo, malo me kvrsneš i raspadam. Nema. Sjećaš se kako smo gimnasticirali. 4 susjeda smo i sebe. Melita, rekao sam ti da ne mogu i pusti me na miru. Ne mogu! Lale. Melita, rekao sam ti da ne mogu, daj shvati, brate. Ne vjerujem ti. Ispo sam iz što sam. A ti Zlata, ne gimnasticirate, ha? Spominji Zlatu jer se bojim da bi tu mogla stajati pred vratima umjesto policije. Ne brini se za Zlatu. Dok se ti i ja mazimo, ona je kući. Nemoj, Melita, krče kao pila. Melita, rekao sam ti da ne mogu. Zlata ne hrče i nije kod kuće. Eto vidiš, već mi se i glas njezin pričinja. Pričinit će se tebi kad te dohvatim. Zlatice, ne, pa ja znam, trebao sam... Ajde, dosta muljanja. Hoću istinu. Otkad to traje? Zadnjih 30 godina. Molim. Ne, Zlatice, nije. Nego, ne bi to shvatila. Možda sam ti trebao reći puno ranije, ali... Kako da kažem... Hoćeš da ja kažem ili ćeš joj ti reći? Što? Što će mi reći? Zlato, pa lako. Lale, što se događa? Reći ću ti. Reci više. Zašto se ona tako smije? Što se događa, Lale? Zlato, Melita je moja prva žena. I jedina. Nikad se nismo službeno razveli. Da. Pokvareni. Lažov.
Zlatice, pusti sad to, pazi, nije važno. Što je bilo, bilo. Ti znaš da ja samo tebe volim, ljubavi. Da te više nikad nisam čula. Zato smiri. Nikad u životu. Molim te, daj. Ti si mrtav sam. Zlatice. Mrtav si, je li ti jasno? Ma ljubavi, ne... Zlatice, daj me, čekaj, molim te. Pa daj da ti sve objasnim, Zlato! Zlatice, daj stani, molim te. Pusti me. Zlato, ako me voliš, daj stani. Ti da si mene volio, ja se sad ne bi morala zaustavljati. Daj, ljubav, jer ti ne znaš cijelu priču. Ne zanima me. Mislim, to u ordinaciji, nisam ja to htio, ali prisilila me. Ma nemoj, čime je to? Pa čime, pa kako da ti kažem, htjela me silovat i onda još to htjela naplatiti. Zašto bi ti njoj išta plaćao? Samo si vršio bračnu dužnost. Zlatice, molim te, gledaj, tehnički zapravo nisam ja tebe prevario. Dapače, ja sam to htio riješiti. Htio sam sačuvati naš brak. Mi nismo u braku. Ma kako nismo? Ljubavi, pa tamo Andriji sam skoro, bubnjići su mu popucali od toga koliko sam ga uvjeravao samo da nas vjenča. Samo što si nju zaboravio nazvati da ti potpiše rastavu. Ne znaš ti, Melitu, kako da ti kažem, mislim, sada joj izađem pred oči, pa mislim, ubila bi me. Vidjela sam kako se ubijate u ordinaciji. Ma to, ne misliš valjda da bi ja tebe mijenjao za nju, mislim, pa to nemaš, ona tebi nije ni do koljena, ljubavi, vjerujem. Bacili ste vi mene na koljena oboje, nikada me nitko nije ovako ponizio. Da, evo, znam točno da ne misliš sad tako. Mislim. I ne želim te više nikad vidjeti, gubi mi se s očiju. Stani, ljubavi, daj stani, Zlatice, molim te. Daj stani. Evo vidi, sutra će sve biti bolje. Ja ti garantiram, za 10 godina, vjeruj mi, ovome ćemo se smijati. Znaš? Nema sutra, Lale, nema za 10 godina, ni sutra, ni nikada ljubavi, više. Molim te, ljubavi. Znaš da samo tebe volim, a nemoj mi, evo ja priznajem, napravio sam veliku glupost sam napravio. Ali sve što sam radio, vjeruj mi, radio sam samo zbog toga da nas zaštitim. Ja ti se kunem, nikad više u životu, evo ništa neću skrivat pred tobom. Znaš dobro da te volim, ljubavi, znaš da si mi jedina, daj, isti. A dobro, onda mu se vrati ako smo isti, jel? Po takvom ga nisi trebala ni ostaviti. I nisam. A tako znači. I osim toga, kad si ti bila s njim, jel? Vidiš, ja sam tebi sve oprostio, a ti sad meni ne možeš kao, jel? Zlato! Zlatice! Daj se vrati, molim te, ljubavi! Evo tu si. Pijanduro. Aj, nisi mi valjda došao držat prodike, o zdravom životu. Čuo sam što si napravio Meliti. Kako te nije sram? Ma, baš me briga za nju. Dajte, molim te. Izgubio sam najbolju ženu u svom životu. Koga? Zlatica. Ostavila me. Kao što si ti ostavio Melitu. Ma, ona je rospija, daj, molim. Oj, sram te bilo. Kako možeš pričati tako o njoj? Mrzim je. Osim toga uništila mi je život. Melita je divna osoba. Ja ne znam kako si je mogla ostaviti u dugovima. Pa lako. Pola ih je sama napravila, a sad me još i ucijenjuje. Ucijenjuje? Da. Pa ništa ti ne znaš. Dražen, ta žena je živi vrag. I zmije od nje bježe da se ne bi otrovale. Još jednom reci nešto tako i odelamit ću te. Pa evo, odelami me, brate, što? Ništa me toliko ne boli koliko to što me Zlatica ostavila, znaš. Kako te Melita ucijenjuje? Bolje pitaj kako me ne ucijenjuje. Prvo je htjela moje novce, onda glavu, a sad hoće i... Što? Dijete. Molim? A ne, više, ko ne.